Malawi Today. Kaya wakudumani muganene kaya wakunamizani muganene emwe wakudumani muganene akupwetekezani muganene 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 bwererani mukanene mwandika nikakumene kubwera mutavisa nkhope kuyenda dimidima ngati mileme munabwera nditi njombaka mpaka kutumiza khopaka akedo simasunga zobaka kanene nchada alipompaka kundisemera chinyawo kubwera nditi mihawu makumba pasi agalo ngati mabubu mulibe mawu mukanene ku MRA you can tell them how I got paid cause I be hustling all day nalindende but I'm okay I'm on my knees mama don't cry conversating with the most high get a glory so I won't die fake friends wanna know why can a young king make moves anymore I got everybody scared tryna blow my downfall muganene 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 mukatoke kaya wakudumani muganene muganene kaya wakunamizani muganene mukatoke emwe wakudumani muganene muganene akupwetekezani muganene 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 Bidane mukawauze zamaboza sandikudze mchana Fredo sangaluze only weapon is the most high muganene ku police Fredo kiss ndiwa peace young boss with a business sindipanga za uchisi muganene ku Japan kodi chimakala chani kumango peka zinkani kapenda mwata maplani makapipize pa FB kuna uri arubasi udino kwanyona kuti mukuziwa kuti zisafo za tuza pa 16 September za 50+1 ye mbuyo mo kandi nkumano kafuna liti kanze zokuzana ndi system imene kuti makwira ntchito bwanji ndiye mmene anatiyankhira kumene koko anapezeka kuti nthawi yomwe tinkapanga registration makina amenewa analephera kupanga upload mayina ena 19 izi zinadziwika pa nthawi yomwe anthu amakafuna matransfer kuona kuti mayina awo ataniko asowa ndiye tidapita kafunsana kuti mayina amenewa anasowa bwanji anatisimikizira kunena kuti makina amenewa analephera kupanga upload mayina amenewa ndiye tinalininga kuti zisako zathu za 50+1 zomwe tikuthandaza kuti mtsogoleri amene akufuna kulamula dziko lino amene adzapase pa ma election amenewa akuyenera azapeze cheka za mavoti amenewa komanso kuphatikizapo chani kuti voti imodzi yomwe ikupindwa kuti 50+1 ndiye ngati makina amenewa akulephera mayina 19 ndiye nanga zimene makina amenewa akupanga zofanana pa nthawi yomwe akutumiza malizasa amenewa kupita ku Utale Center sizizachitisa kunena kuti tizavoteka chiwiri kuonongaso ndalama zaboma chifukwa cha chatuluka se Joseph in the Bible Jesus Christ was arrested. Nelson Mandela, Martin Luther, Steve Biko, Odon Jira, Kamuzu Panda, Fredo. Fano Samanalinkati, Fano Salinkati, Kani Chichiri, Maula, Zomba, Susu, Kundende, Kurumpi, Aliesa Mejito Zoguda, Sewe Kati, Kumana Sesuka Kati, Chakaida Si, Tawe Wana Si, Wesi Saguda Se Mabondo Za Yusa Si, Chachama Wasi. muganene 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 Mukatoke kaya wakudumani muganene muganene kaya wakunamizani muganene mukatoke emwe wakudumani muganene muganene akupwetekezani muganene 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 Bidane mukawauze mchana Fredo sangaluze only weapon is the most high muganene ku police Fredo kiss ndiwa peace young boss with a business sindipanga za uchisi muganene ku Japan
kodi chimakala chani kumango peka zinkani kapena mwata maplani baka pepize pa FB 2 eyes but they can't see hango kupweteketani hango kupeperetani I'm trying to receive my blessings I'm binding your spirit of envy now I see why you hate me it's all because God bless me ndana ligwandi kwa pasi yanga ndanthu achakufuna na miwa awo ndimeneno anamba kwamenya na miwa acha kena kuno ndimena mamba kufanga pasi yanga kamba kumandimenya ino mumapanga chani limono kwanu hayi ndinango ima kundi pasi mapanga pasi mumagwira ntchito pamalo pompano kapena munabwera kuzangona kuti pachitika zotani hayi nangopanga popaki nandani matenaje dzina langite anthu amene mwina ana kugwirani mungazi ndikira nalooneka bwanji kwenikweni chinachitika ndichani sindingazi ndikifuna kuti zinalibesu tini atishomena kuti iwo waka ndizinenero mafata anamiwa wanathawira mpasi mwangamu wano anamba kwamenyewo kamba kuswa pasi kamba solo ndimenya akuvula tanipena pali kusi mene plaza nini yakubiri pakama ino dzina lanu ndenda ndine Maxwell Majani mapanga chani timaendesa mini pasi mene tikungoti nali atsopano mwina yabwera liti kapena pamachitika chani kuti ndiapo mpano pasi kuti una miezi 6 Joseph in the Bible Jesus Christ was arrested. Nelson Mandela, Martin Luther, Steve Biko, Otto Njira, Kamuzu Banda, Fredo, Fano Samanalinkati, Fano Salinkati, Kani Chichiri, Maula, Zomba, Susu, Kundende Kurumpi, Aliesa Mejito Zoguda Sewe Ulinkati, Kumano Sesu Winuka Kati, Chakaida Si, Tawe Wana Si, Wesi Saguda Se Mabondo Za Yusa Si, Chachama Wasi. Atsegaru lagi waona bila mu sima bangiga simata tawani bangiga ina mwene mugakwele basi Are you sure that you're going to be Malawi? MTF will be pumped, no police will be pumped. What are you doing there?